Khajani takhuk tei bukchong, chwng haino hai tini oro Tilabari school o phai sokpaijak, kaisa yang Riyang para o, Ompi RD block bai khopjak. Phaikhe chwng oroni yang sikok eba master bai rwng phwrwngna bai kok sainai laiyano. Oro belai kheno school rok choliya hinwi khwnai phaikha chwng, haini khobor khwnai phaimani bwswk rok tei kwbwi chwng tabuk phaidi mangpili bisingtwi nailainai phaidi. Rwng phwrwngnaino ang Gomti Habanokni bisingtwi ang nono lamsogo puila. Ma sanai ba. Tini oro student koijona phaikha? Tini 15 phaimani abo already report ri rw paikha chwng WhatsApp o. WhatsApp group o. Ang kok sana muchungmani khe hai se chini rwng phwrwngnai eba chini education department je tongnai rok, norok kaisa belai no system ekdom hamya. Report nao hwno student phaiya hwno report rohoi tongo eba student no midday meal chariya hwno report rohoi tongo. Chwng oro phai nuk phaikha je bo tini sao 15 jona school o phaikha hinwi. Phiya ba chwng oro phai nuk phaikha student masa phano kwrwi, tai plus bo attendance phunuk rimani attendance bo phunugwi maya, plus je school o phaikha hinwi samani bo oro school o chwng habwi naimani kaisa phano boni o room rogo kunu kwrwi je student achuk thai bo kwrwi, achuk thai tongo thik nai phano hujakya ba ekdom moila sinjor bothop thumwi tongo hwnkha khe jodi student phaikha hwnkhe to oro sinjor bothop thumwi tongnani kok ya, begun dar khai tongnani kok ya, blackboard rok begun dar khai tongnani kok ya, blackboard rogo pura begun dar kasajak. Hwnkhe phaidi chwng abono chini sir ni eba chini rwng phwrwngnani chwng bono kaisa thai je thai kok ma swnglai chinai, chwng tongwi manliya, phiya ba Tiprasa hinwi chwng onek khuk khengna naiya wngwi tongkha, phiya ba tini oro sok phaiwi bo khuk khengna naiya je boni oro student phaijak hinwi tongo, phiya ba phaiya. Mas mas hwnkhe midday meal report khe kaham kheno ri tongo. Hwnkhe sir nini oro chalk rok duster rok de tong? Tongo. Do kisa chwngno mangpili bisingtwi phunugwi mankhe chanai. Phaidi chwng boni chalk duster rok nailaigeno bo oro lekha phwrwngmani chalk duster rok boro tong rok nai nailaigeno. Boko chalk duster rok. Norok mangpili bisingtwi nugwi mankha na eba khwnai mankha na je chini khoroksa sikok hwnjaknai eba rwng phwrwngnai hwnjaknai bo oro sai tongo je chalk duster kwrwi kha hinwi. Hinkhe obono kok phaio, mas mas bosor bosor phai tongo chalk duster biyang thang. Rwng phwrwngnai rok phaiya eba rwng swrwngnai rokno student phaiya hwnmani bagwino chalk duster kwrwi rwng phwrwngnai bo phwrwngya. Kok khe mo hai se, midday meal ni rang bwswk chakha. Chini ta borom gwnang IAS Ompi ni ADC, TTAADC ni IAS tongbo bono koimung, koimung belai chwng waisa phuru bo bai malai kok saka, bo sao boni area ni school o kaham no eba kaham no khainai hinwi. Phiya ba tabuk phai nai phaikha, nai nai di norok mangpili bisingtwi dak dak nukjagwi mankha je chalk kaisa porjonto school o kwrwi, duster porjonto kwrwi. Phiya ba kok hinkhe kasajak school khaio, class khaio hinwi. Mas mas phaikha hinkhe beton manwi tongo. Phiya ba nai nai di chini kwbwi kok twma twma. Sir, nwng tamo tamo subject rok na oro school o? Chwng ba staff kom ba, all subject no mano. All subject no mano. All subject no bolte English, Bangla joto no nao na? Oh. Nwng Kokborok subject no na sir? Kokborok subject. Kokborok subject no nao na? Teacher ba ang Kokborok teacher no. Nwng Kokborok teacher no. Phari khe chwng Kokborok bai thaisa thaini kok song song ni leno bo to jokhon khoroksa Kokborok teacher eba Kokborok ni rwng phwrwngnai. Sir, hwnkhe Roibar no chini Kokborok bai tamo hwnjak? Robibar to abo pogwi tongkha ta. Norok mangpili ni bisingtwi nugwi mankha na hwnkhe bo koktwi salno porjonto saimiya. Hwnkhe obo bo student rokno tamo phwrwng khna eba tamo buchi ri khna student rokno. Norok nai nai di chini Tripura bwswksa kwlwkjak chini hachuksa Tripura sikinsa se chini Tripura o teibo si rwng phwrwngnai rok bahai khe chakri mankha, obo belai kheno swngmung achaijak chini bwkhaktwi. Abo Kokborok bai ongkorok saimiya belaino uanama singcha je Kokborok ni kok nijini mani kokno si bo khoroksa Kokborok class teacher hwno phiya ba bo saimiya. Aboni boni swngmung tabuk chwng bono aro, nwng kaisa khoroksa class teacher wngwi nwng bahai khe o Robibar eba koktwi salno sano saimiya wngkha, nwng student no tamo phwrwng khna? Kokborok to emne kutuk wngjak ta, kutuk wngjak mane pok pogwi thango. Nwng to student rokno daily phwrwngwi tong hwnkhe abo tong manthai yongmani. Boni tabuk register bo nwng je tini student phaimani chwngno register phunukdi mano. Register o ani staff bo o drop out ni hisab khlainani twlangmani boni loge wngwi tongkha tabuk. Tabuk thang bo school ni. Do hwnkhe nwng kok kwbwi no sana thangkhe tabuk student tamoni bagwi phaiyawi nwng phaiyo hwnwi oro register tisai tongkha. Abo se swngmung kotor achaijak. Student phaiyawi tamoni bagwi phaiyo phaiyo hwnwi oro midday meal o tisai tongkha. Satro to phaikha, phai phano borok Kok ereng ereng kokno ta sadi, phiyaba nono bar bar no sai tongo, student phaiyawi tamoni bagwi phai hwnwi nwng tisa tisai tong. Hwnkhe student phai hwnkhe tamoni bagwi yang chini table rok duster kwrwi, chok kwrwi, tang bai phwrwng mas mas je oroni oro phai duster nukya kaisa, kolom nukya kaisa, chok nukya kaisa, tang bai phwrwng khna student rokno. Boni khuktwi nwng khwnaino mankhana, bo sring sring tongo je duster kwrwi, chok kwrwi, phiyaba borok rwng phwrwng hwnwi sao, phiyaba mungsa phano rwng phwrwngjakya, nugwino mankhana chini Tripura sa amchairokni je school rogo. Taisa last o abono koina muchung chini TTAADC ni je IS no je norok kaham khe visit khai nainani bo wngthung, eba kaham khe o hai tirokno majra kwrak rinani wngthung hwnwi aswkno samung Gumti TV nai tongdi, choya sak. Mangpilini bisingtwi dak dak nugwino mankhana student phaiya, phiyaba student phaio hwnwi koktwma pirwi tongo. Student phaikhe thangwi branch o sinjor bothop thumjak. Kamini borok bo sai tongo student phaiya eba porinai si kwrwi hwnwi, khichuri rok mid day meal rok chariya hwnwi. Tangwi hwnkhe mid day meal ni report khe daily daily report roi tong mid day meal chari hwnwi swngmwi achaijak lukurokni. Chini TTAADC ni borom gwnang IS bo o kokno sakha je bono kwrak majra rinai hinwi. Phiyaba bwswk jora twi kwrak majra no chwng norokni bagwi, lukurokni bagwi khwnao update ri tongo. Nai tongdi Gumti TV. Obo man, obo nang jada bo norok. Kwtal tongna bagwi da obo khe roho kaisa phano student phwrwngya hai khe tong.